Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa ngayu bagia pisan, titiang Ayu Susanti prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane. Rahinane mangkin Sukra Kliwon wuku Medangkungan, tanggal 23 Januari warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, dresta metatah ring Bali inggih punika dresta unik, nyangih untu sane arang kauningin olih krama dura Bali. Nanging dresta inucap madue akeh smertin. Tur pangrastiti majeng angga sane ngamargiang, matetujon metatah pinaka cihna pambersihan ring angga sarira. Dresta metatah inggih punika upacara nyangih untu sane kamargiang olih umat Hindu ring Bali, ketahnyane taler kabaos mapandes utawi masangih. Dresta inucap patut kamargiang olih samian angga, inggihan lanang, istri, sane sampun menek truna utawi bajang. Tetujon dresta inucap antuk ngicalang satripu utawi parilaksana kaon ring angga sarira, metatah sampun kamargiang duke riin olih krama Bali tur katami kantos mangkin. Metatah rauh saking kruna tatah ring basa Bali. Ring pamarginnyane, sayuaktinnyane untu wantah masangih nganggen teknik ring kawentenan nem untu. Pamargi upacara inucap mapaiketan sareng menek kelih utawi bajang sadurung ngamargiang pawiwahan. Krama sane sampun metatah, ketahnyane kacihnayang antuk suaran sane sampun ngembak majeng trunane, tur trune sampun menstruasi. Tetujon upacara metatah pinaka cihna pabersihan momo angkara ring angga sarira. Krama Baline pracaya wenten satripu ring angga sarira sane patut kaicalang, inggih punika kama, loba, mada, moha, kroda, miwah matsarya. Bagaimana cara kita lebih mengendalikan diri menuju ke tahap dewasa, lebih, kan ada enam musuh dalam diri kita atau yang di Bali disebut sebagai sadripu, yang mana dengan metatah niki kita bisa menghilangkan atau meminimalisir sadripu yang ada di dalam diri kita, sehingga nanti kitanya bisa menjadi dewasa yang lebih baik ke depannya dan lebih taat terhadap agama dan lebih bersikap kepada lingkungan, mengamalkan Tri Hita Karana antara sesama lingkungan, sesama manusia, dan hubungan kita sama Tuhan juga lebih dipererat. Oke. Nem untu sane masangih inggih punika pat seri miwah kalih taring. Tradisi metatah taler ngunggahang pat konsep pendidikan, inggih punika pendidikan spiritual budaya, nilai etika, miwah nilai sosial gotong royong. Sinarengan ring alikan jaman, agengnyane parikrama tur agengnyane prabea ngamargiang upacara. Nenten akidik krama sane miletin okan-okanipun ring pamargin metatah masal antuk noas tetegenan, sakadi sane kamargiang Yayasan Mandala Giri Santi sareng pangempon Pura Santi, kawitan Iratu Ngurah Agung Pasek Bendesa Panca Sanak Payangan Gianyar, Bali. Ari Wiratmaja, Bali TV. Pamiarsa, I Gede Tilem Pastika, okan Sang Palatra Profesor I Wayan Sugita ngaturang suksema majeng ring samian baga kramane sampun ngwantu ring pamargi pangabenan bapanipun, Profesor I Wayan Sugita. Parama suksema katurang majeng ring keluarga, sawitra miwah krama sane rauh, tur ngicen sokongan inggih moral utawi material. I Gede Tilem Pastika, sinambi nginget Sang Palatra salami maurip, Profesor I Wayan Sugita, sane kasengguh pinaka angga sane sederhana, tur madue dedikasi ring sajeroning nglaksanayang parikrama. Sang Palatra aktif, akeh madue sawitra sareng samian baga krama, saha nenten mabinayang status sosial, kahanan inucap kacihnayang ring pamargin pangabenan, kramane rauh saking makudang-kudang baga antuk ngicenin panghormatan. I Gede Tilem Pastika taler maosang, pangrauh sahabat, rumasuk pasawitran prakanti, dados cihna makuehnyane Sang Palatra madue sawitra salami maurip. Ngeninin indik tetamian kesenian, I Gede Tilem Pastika maosang, sane pinih utama katami nenten ja material, nanging gegiras miwah jiwa pangabdian majeng seni tur budaya, silih tunggil cita-cita ageng Sang Palatra, nangiang malih kesenian drama gong. Dane ngaptiang, pungkuran wenten galah antuk mawali ngaksiang kajayaan drama gong, antuk sokongan tur pasikian para seniman miwah krama sane madue rasa tresna majeng kesenian inucap. Adalah karakter yang multidimensional. Dalam aspek tata bahasa, dia mampu berkomunikasi ke bawah, mampu berkomunikasi ke atas, mampu licik, mampu humor, dan dia adalah orang yang fleksibel. Sebenarnya dia adalah peran sentra yang mampu membangun klimaks dan masalah di tengah lakon yang digunakan. Jadi Bapak ingin membangun sebuah citra Patih Agung yang memang fleksibel dan benar-benar bisa diterima oleh semua orang tanpa meninggalkan kesan licik-licik dan bengisnya. Kira-kira itu yang Upacara ngaben Profesor I Wayan Sugita taler dados galah masikian, refleksi, tur penghormatan sane sampun kasengguh antuk prilaksana seni luih tur tresna ring seni miwah kauripan sosial masyarakat. Hendra miwah Mastika, Bali TV. Indik panglimbakang rumah subsidi, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Sky, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian pusung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Di tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Pamiarsa, angga usaha properti ring Bali ngaptiang, panglimbakan rumah subsidi ring warsa 2026, sida nincap 5 kantos 10%. Pangarsan ring rumah subsidi ring Bali kantun degdeg, sinarengan ring panincapan arga tanah ring Bali. Ketua DPD REI Bali, Anak Agung Made Darma Setiawan maosang, selantang warsa 2025, rumah subsidi sane sampun kawangun wenten 1197 unit, miwah 80%-nyane sampun kadol, raris ring kawentenan rumah komersil, sawatara 1000 unit sampun kawangun, tur 6%-nyane sampun kadol. Ring warsa 2026, dane ngaptiang prospek perumahan subsidi ring Bali sida nincap 5 kantos 6%. Berpikir ke depan yang baik, teman-teman di REI pada umumnya mengharapkan di tahun 2026 ini hasil dari bangunan subsidi akan lebih banyak daripada sebelumnya. Paling tidak meningkat 5 sampai 10%. Kemarin ketika Rakernas di Jakarta, kami dari Bali sudah menyampaikan bahwa lahan di Bali semakin sulit dan semakin mahal. Untuk itu, dari Bali mengusulkan agar harga rumah subsidi di Bali biar bisa ditingkatkan. Lianan punika, Sekretaris DPD REI Bali, I Ketut Sony Sasana maosang, akehnyane pangarsan ring rumah subsidi ring Bali, sinarengan ring panincapan arga tanah ring Bali, pemerintah pusat ngicenin insentif rumah subsidi sakadi insentif bunga miwah pembebasan PPN sane matanggung olih pemerintah, dane ngaptiang program 3 juta rumah sane karencanayang olih Presiden sida kapanggih. Diterapkan oleh pemerintah pusat berkaitan dengan pengurusan perizinan perumahan subsidi. Dalam hal ini di Bali tentunya mengalami satu tantangan yang luar biasa, ya. Jadi adanya proses pengurusan yang begitu lambat, dalam hal ini PBG, yang sangat menyulitkan kami selaku pengembang DPD REI Bali dalam proses untuk mengejar target dari penyiapan rumah subsidi sampai siap di tangan konsumen. Samian program sane karencanayang Kementerian Perumahan dan Kawasan Pemukiman taler kaptiang sida mamargi sinarengan sareng pemerintah daerah. Segenap gebrakan-gebrakan terobosan dari Pak Menteri Maruarar Sirait terkait kemudahan-kemudahan, kecepatan proses, keberpihakan kepada end user, kepada masyarakat berpenghasilan rendah, betul-betul bisa disinergikan dengan pemerintah-pemerintah daerah setempat. Sehingga program ini tentunya selain dorongan dari pusat, dukungan dari pemerintah daerah, dan juga kesiapan dari teman-teman di anggota REI Bali. Ekayana, Bali TV. Indik pamidabdab nampenin sasih kaon. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon Dijeng selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Radite pasti ke semeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, pangraos sasih kaon sane katarkayang Badan Meteorologi, Klimatologi, lan Geofisika, BMKG, ngawinang pemerintah Kota Denpasar nincapang rasa waspada. Dinas Lingkungan Hidup lan Kebersihan Denpasar digelisang mapidabdab. Pamekasnyane ring kawentenan taru runtuh ring wewidangan sane dangan kapanggih. Sekretaris DLHK Kota Denpasar, I Wayan Tagel Sidarta maosang, sayuaktinnyane, pamidabdab sane kalaksanayang sampun rajeg kamargiang sadurung wenten peringatan cuaca ekstrim saking BMKG, prompesan taru kaulengang ring genah sane strategis saha jalur lalu lintas. Manutane, taru sane dangan runtuh ketahnyane sane sampun tua tur soroh taru santan. Raris taru perindang selantang margine sampun rajeg kapretenin tur kakantenang aman ritatkala pangraos sasih kaon. Ring sajeroning panampen ring lapangan, DLHK Denpasar nedunang petang tim gabungan, soang-soang antuk 8 kantos 10 personel. Tim kajangkepin skylift antuk digelisang prompesan saha mersihang taru sane runtuh mangdane nenten ngugul palemahan utawi arus lalu lintas. Lianan punika, yening wenten laporan saking kramane, majanten digelis kaicen panampen sakadi taru sane katarkayang sida ngawinang baya. Tios DLHK, panampen taru runtuh taler nedunang Badan Penanggulangan Bencana Daerah utawi BPBD. BPBD. Sebelum adanya pemberitahuan juga dari BMKG, kita sudah melakukan langkah-langkah secara rutin, terutama memang di tempat-tempat strategis penebangan dan perompesan itu kita sudah lakukan, baik secara ini, karena memang kita secara sistem sudah kita buat, teman-teman di lapangan itu mengantisipasi dalam rangka untuk adanya pohon tumbang dan banyak pohon-pohon yang memang sudah usianya cukup, apa namanya, cukup lama, itu yang perlu kita antisipasi. Nah, kemarin kebetulan kejadiannya itu kebanyakan memang pohon-pohon yang memang di luar dari pohon-pohon perindang kita. Ya, itu salah satunya ada pohon beringin. Antisipasi kita memang kita libatkan dengan, selain kita dari DLHK, kita juga melibatkan teman-teman dari BPBD juga ikut atensi ini, dan memang kita siagakan itu semua karena memang, apa namanya, permintaan dari masyarakat juga, dengan, apa namanya, cuaca agak ekstrim ini, tidak hanya yang tumbang saja akan kita tangani, itu menyasar lagi memang ada permintaan-permintaan juga masyarakat yang memiliki mungkin. DLHK Denpasar sampun nyiagayang asuransi pohon tumbang majeng krama sane keni wesanan sakadi umah sane rusak, fasilitas umum, kantos kendaraan. Pemerintah Kota Denpasar nyiagayang sawatara 100 juta rupiah awarsa anggen program asuransi inucap. Agengnyane klaim asuransi anutin asil panureksan olih baga asuransi antuk katah wilangan santunan sawatara 5 juta rupiah. Pemerintah Kota Denpasar ngaptiang majeng kramane sida digelis nglaporang kawentenan taru sane katarkayang dangan runtuh antuk nambakin wesanan kaon ritatkala pangraos sasih kaon. Indrawan miwah Mastika, Bali TV. Indik wesanan sasih kaon, orti punika jagi katur malih ajebos. Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, sasih kaon sakadi sabeh miwah angin baret sane nglintangin ring Bali galah ungkuran, ngawinang para bendega miwah peselancar ring Canggu Badung ngandegang swaginanipun. Selain tim liputan ring Pantai Canggu, Kuta Utara Badung, ring galah semeng nenten sakadi ketahnyane, genah parkir sane ketahnyane penuh pengunjung rauh mangkin kapanggih sepi. Para instruktur surfing miwah penyewa papan surfing kapanggih kosong. Parikrama wisata tirta sane ketah dados favorit pengunjung ring Pantai Canggu antuk ombaknyane sane ageng tur luih kapanggih sepi. Wantah suaran ombak miwah angin baret sane nglintang, nenten kapanggih wisatawan domestik utawi mancanegara sane ngelangi ring segarane. Tidak satu pun terlihat wisatawan domestik ataupun mancanegara yang mandi di pinggir pantai. Hanya terlihat beberapa wisatawan domestik yang bermain pasir di pantai dan melakukan spot foto. Kapanggih wantah sawatara wisatawan domestik sane maplalian bias ring pasisi tur mafoto ring wewidangan Pura Batu Bolong. Angin baret ring pasisi ngawinang para wisatawan nenten kayun malancaran tur mawisata ka destinasi tiosan. Agus Dermika, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane, saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.